Dai, dai, forza! Dai, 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 buttalo! Dai, Diego! Dove cazzo va? Dove cazzo va? Dove cazzo andrà? Guarda, è stato là. No, è fortunato lui. Guarda. Non è... Poi, vabbè, però, pareggio. Poi vediamo la classifica.